Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona. Ia video-de bijak song·ako mesokatenga, uan matchu be·enko song·na gita am·enga. Skanggipa da·alo rasinrangko fry ka·chengenga, bi·chingrangko, gipokrangko. Current-ba dongjani gimin light-rangko, torch light-ko saja kalaiaha. Mosolarangko on·atengaha niaibo. Daken mosolako puani ja·manoba adita fry ka·e ra·chengbo. Uko chobile chobilemung holdirangko puatenga. Ia meat mosolarangko similgipa anga ong·bonga dakgipa. Iako on·bo. Ian bijakko similatgipa ong·a. Mosolarangko fry ka·ani ja·mano ian be·enko sikatenga. Mande bang·jani gimin be·enkoba on·tipraksan song·enga. Indake ia video-ko niani sakantikon mitela. Aro ia channel-na gitalgipa ong·ode na·simang subscribe ka·atpabo aro video-ko like ka·atpabo. Pilakkon mitela. Indake jokmanani jokmano chi roataiaha. Ian adita chi roe donani ja·manode, minchikani ja·manode minainok.